Ama Biscuit. Chui. Mei! O Mei! Na kathā haikhala? Chui! Chui! Maram sāpailākra Mei. Thāda phaningshon machilu. Achuili akshida mang kokhamlu jira. Chāna kahāng haoka. Mei, Shamei. Chui, Chui. Mei khuipaira. Nana Chui. Hom shāluira. Achui. Achui. Rose, Mei, Rose. Hithāya chithāya kaji hāngkhangarok khikha masamphangluila, achuinava zatthui changhaira chang, leishida hanungsanghailu, ningli kakahao chi iwui vanga mangshong sāhaira. Amei paknai vai. O, sālai jiva. Ningshinai vai. Nali paknada lei amei. Hila sangthaolu na amei. Nei, nei, in sangmi kanei. Amei. Amei ai jiva. Icha thuiya sāla yang amei. Iwui memory sāda coat hi ngavaichinglu yo. Icha va i mamalailākmei, nana sāmikahai. Oh, paknaiya amei. Amei, ringphānaiya nana hithāda shimli khangachei samphanglaga ungpam, ishāvā inili ungsopam, langmeida iwui shakazā zimikshonli ungzangkhamiwui vang ningshinai. Icha va ila ringphai, aja nawui shakazā ungzang hina, iwui ning hila khangachei samphanghaira. Mei, i zatthuiya sālala, Saroshim chi, azarva Chonchonli mathālāk eina kha yangsangminu yo. Shameila kakazā mi sāthuida ning teopaishina. Mei, icha va, chi, inala kashap eina yangsangra. Chiwui vang ning teolu yo. Icha va na khanao tang shakzā kachang haora yang. Shimli va ishāvā inimang ngachak yang ai pamhaole. Na chili zatthuiya sālala shimli yaothiung yaothiung jina yo. Maya, ya atam samkaphangli va yaothiung chingra ya. As, amei nali ya. Amei shimpānai sālala yang, ini leishilāk eina ngahānngarok chingsa. Maya, icha va. Oh, Taoshimna shim zangwuida kazatla? Mei, i shimli shok ngasāmkhuihaoga aja va. Oh, iniva naoli kayanglaga, pamsāmda soshi kada kazatna. Saroshim, akhama va khathakta shokra sāna yo. Mei, akhama ila thakta shokra sāga. Choda akhama samphangnaosei. Akhama khathakta zatkhavai sāsei. Izarva nava pamshonla? Mei pamshonna. Da mei na ja huida ungra kasā? Mei, izarva, aminao shuili tālaga ot sākharan chi sākupailaga shangkahaina. Izarva va ama khamathā yangpamda lei yo. Mathānada lei. Da mei ini yangnaosei. Izarvana yangsālu, aja ili kha chothaira, i ngasāmkhuihaoga yo. Ei. Pamsālu. Mayoshim, nana kapida khalei lairik pangshong philākki kaji hi khipālikha kapikhala, kala khili khala? Aminao, wonngarumra kachihān chi mangshongna. Leishida wonngarumngailala maungkashung chi mangshongna. Maphaning kasā Vare samyāngarei khami chila mangshongna. Mangshongwui philāva ningwui leikashiva kachina. Ishāmeili yangkhava chotlāk eina theiya, kazā kahai kha. Amei. Oh, izara. Rāpamlo. Nava pikahaila? Amei, athang achon minaola rādai. Oh, chithāla. Laga awui shakzā chi inili makshoiralu chi. Oh, ma. Athang shongfali asho anila samphangai. Chieina akhamathakta tārāsālu jidalei. Ini tākhavai sāsei. Kha izarva, awui shakazā hinava kharam sāida ini khanini zatthuikahai maringphāki jihaide. Chieina izarva na vālu. Ai, amei, na kavāna phāmeiki jihaide. China phāmeila. China phāmeihaora, na vālu. Izarva, na vāshukhaolu. Na kavāpana phāmeira, shimli namang kapam chi i masāngasakngaimana. Ei, thākha. Ili arui hi kachotda leiwo. Chieina i hunakha ngasāmkhuihaoga yo. Ei, thākha ngasāmhaolu yo. Ei, cho. Shaokai. Cho, chithālu yo izarva. Ya, amei Oshim, ini samkaphang hina nali khanangngasakhaira chang. Varena mikahai khamathā leikashi, kharei kateo kachi makhailuima. Phankazat masi china kathukka wuklungli leikashiwui chānpao ngaranmida lei. Leishi leishat lungli mayāngarokta, shim khamataiya mayar ngalā atamli. Yo, Shamai, nali chotnaira yang. Izarva. Hao, Shamai. Izarva. Biscuit nani iwui ngalemli pamkasā theilaga, i kachangkhat ringphai. Biscuit, izarva hi ava avā makhalei marānaonei da izarvali yangkhai khai masāmialu. Nganuilakha eina kachot kachāng kachungkha khang phunglaga rarkākahai shanao akhana. Nazarvali ina marāsāpaimana jisālala, izarvali nana rāsāsāpai. Nani rāsāakha, muda pamra kasāna da ramwui khararnaobingna ringphai. Izarva, ajava i chotlāk haira kho. Chonchon, wuk makhananglu. Nashāmeiwui kazāt hila doctor li khuivālaga thaklāk eina ngahākhavai sāhaosa. Ishāmeili khikha mathāmara, khikha mathālākmara. Hu, hu, ha. Ya, ta. Achon thangla. Oshim kakazā chi phāmeihairala? Ishāvā, doctor na lam thalai yangmida phāsanghaira. Oh, phai, phai, phai. Laga ishāvā, Chonchon lumshonwo. Avāva makhalei tungli, ameivana kazaida, a ning teolāk haira. Ya, inaova. Hi maramli hāngchikha. Ajava, Johnnyva, muilada. Nanala MA tamkhuilaga ot kachangla masā. Ya, chungzalaga ningchot. Ajava athumli rusashi kajiva, shimli lumtu eina ungshi kayā ringphāra. Ishāvā, thuikahai atamli ina phāmakta vang, nathumla hiyākha chothaira chang, kaji vang ili pheomilo. Ta ina huihaira, ngasāmhaosa. Mei, i zathui sālala, Saroshan chi, zarva Chonchonli thalāk eina kha yangsangmilo yo. Nani rusaakha, muila pamra kasāna da, ramwui khararnaobingna ringphai. Amei, nali yangakha, khanangda theishon. Kala iwui ninglila sifashon khikha leihaola? Izarva, nawui mikyanli i hi khananglāk eina theisālapai. Mikumowui mirinli kakhanang, ringkashi, kachot atam hi ngavā phalunga. Kha atam kachi izarva leiya da ila ringphālāk eina okthuichingda lei. Amei, inimang okthuilaga kaphaning matheikhangarok hila maringphāmanei, chieina khikhi leilala hāngngaroksa yo. Meiya, izarva. Ishāva ishāvā maleisālala, ini khi khanang sāra khala, ini ringphālāk eina okthuichingra vai, wuk makhananglu yo. Aja ishi school exam leida lei, i chieina vālaga thakta ungrāsāga yo. Chithālu yo, amei. My dear students, as you know that knowledge is power, and your knowledge will be tested soon. I would like to say especially these two boys, that you should not be carried away by your whims and fancy. Do not waste your precious time in activities like indulging in bad habits and dating with girls. I also like to say to the girls that you are capable of gossiping others, chatting and talking useless things day and night. Avoid such activities. All of you must spend your time with your books and write well in your examination and come out with flying colors. Ya amei. Oh, izarva. Na kali vāuki kaji? Izarva arui amei kapingshing wunyao eina pamda leiwo. Yo, kathā kahai khala yang? Kathā kahai khala ila matheimana wo. Achāva na phasāla maringphāmanei sāda. Mei, kha khi mathāmara, i thakta zangrāsāga. Ei. Pamsālu yo. Ai. Thakta ungrāsālu. Bye. Biskin! Hey, Biskin! Awunga! Biskinli kahona! Kathāhaokhala kapi? Kathāhaokhala jina? Nali ningchāng maningmana. Khi makachāng maramli haokhala jina? Kathāhaokhala? Atam maleiluimana. Khi maram phāsākhavai atam chi kanchuihaira jina. Hey! Biskin! Hey! Biskin! Sāra nana chithākha! Ila office. Kapi, chi mathāmilu, Kapi. Nana singda khalei khutlai chi. Ili kapkhavai maningmana. Maningmana, Kapi. Na biscuit wui mila. Na pheisā maningmana, chi mathāmilu, Kapi. I malung sāda lei ko. Nana singda khalei khutlai chi kapshoklaga, nawui ningyāng khaungna jiakha, kaplu ili. Ili kaplu. Kha, thot thot thuilala, ram hiwui mibingna chara katā samphangda khalei leishat shimphungwui khararchan chi hili katang ngasāranu. Kaplu ili. Kaplu. Maningmana. Iwui leikashi. Ina nali yangakha Kaping chili khi shokle shokyanglu jina. Hithāda shokrana da shokkhangasak maningmana. Amai. Amai. Amai thilo. Ili khipā eina okthuilu jikhala thuilo. Amai thilo. Ya, Kaping, nawui otsak hiva ramsang sākachang chang. Oh. Pamli ungva chang. Ma. Pamli. Ta pamkhong chi. Ai ta. Chim ya kaini. Ila ot lei. Ta unga. Aya Kapingna mi sāthatkai chi. Kathā si. Na kathāda machukda lei. Secretary. Mashun makhalei miyon kasā chi nathumna phaptāiratla. Ash. Ta unga. Hamungnaobingna, ramnaobingna, Kapingwui khayon theiserkahaina. Chieina ning matheoliasa. I ungfuke. Izara. Amei. Izara. Okathui hili ithum pakthuihaisālala, aja ina kapida khalei khararchan laabing hiya kashimān mavaila leichingra. Amei, nawui ishāvā ishāvāli leishimeida, nazarwui mangli naothāla zathaira yang. Chonchon. Chonchon na chapta leimeida. Chapmanei. Lungkazatda, tara kachida, shim atruli alung singserra, khare khanao tuina. Makhanangalu. Nishāmei zatthui sālala, Vareshina nali ngachonmira, chiwui vang makhanangalu. Amei, Vareshina ili ngachonmira da i mashitsangmanei. Vare chiya kachot kachāng marānao ithumli mayangsangmimanei. Vare china ngachonmilākra. Nishāmei maleilala nawui vang i leidalei. Amei, nali theilaga ishāmeili kathei thai, phanaiya. Zingkum mithot kachungkha, leishat shimphungwui mibingna leishat rai ngararda, Ashee chara shailanra longkatā chi shimānchao haowa. Nganuilakhawui eina ava avā da hongailāklala, masamphangkharar, marānao mirinli rarkakā, chonchon chili, leishat shimphungwui awunga, Biskinna rasa sālaga, khawon kashon naothot kachida, chingri kahai pankhangarum chi leiching haowa. Chāngkachāngna hāngda manarim mavānkhui. Mangshong chi kachangshong mangasā kapā. Thangkhalali kathei ram kaphung chili,